Halo guys, kembali lagi di channel Afifah Nadara Fanda. Kita akan bermain tower lagi ya guys. Nah ini towernya ini. Oke, ini tuh kalian tahu nggak lagu viral ini loh. Pokoknya tuh aku nggak hafal. Yang nggak inget tuh ada ini loh. Yang gue inget juga maaf gini ya, siapa ini coba lihat, kayak beli gitu loh, padahal dia lanang tapi tuh dia tuh gemes mbak cowok gitu loh. Ini aja ya guys, ini aja kayaknya ini gampang. Tapi yang gue bilang ini sangat-sangat laban ya. Ini kalian mau sama Bilkis, maaf banget ya, Bilkis nggak ke rumah gua, jadi gue tuh ngonten sendiri, kan udah biasa konten sendiri gitu loh. Lupa yang merah itu sudah gue, jadinya tuh gue konten sendiri kan ya, nganu tuh sumpah. Iya ini aja udah jam apa tuh malam 9:30 guys. Iya karena gue gabut ya, jadinya gue main game ini aja gitu. Kalian nonton video aku nggak? Kalau nonton share dong, share, oke ya. Bilkis ada di sini, oke? Ini gua sama Bilkis doang. Dia cowok.